Koj nyob zoo txog kuv tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Zoo siab hnub no muaj caij muaj nyoog rov tau tuaj ntsib nej sawv daws saum huab saum cua no mas kuv zoo siab kawg nkaus li. Ntawm no kuv yuav tham ib zaj xwm txheej txaus txaus ntshai kawg nkaus li na, uas muaj lub npe hais tias yawg Tooj Pov ua txhaum rau dab zaj na. Nej ho soj qab mloog thaum pib mus txog thaum xaus seb zaj xwm txheej no ho yuav txaus ntshai npaum li cas. Zaj xwm txheej no nws tshwm sim thaum xyoo 1986 mus rau 87 ntawd na. Ces txawm muaj ib lub zos na, lub zos ntawd hu tias lub zos Tiaj Paj Ntxoog na. Lub zos no mas nws pem hauv zos ces muaj ib tug me nyuam dej na, tus me nyuam dej ntawd ces tsis tshua loj heev thiab. Lub caij ntuj nag ces nws kuj txaus haus thiab, ho lub caij ntuj qhua ces kuj tu lawm. Ho nyob rau nram lub qab zog ntawd ces muaj ib lub niag pob tsuas na, ces txawm muaj ib lub niag qhov dej txhawv hauv, lub niag taw tsua hauv. Ces lub niag qhov dej txhawv hauv ces tib lub niag vam vus loj loj xwb ne, ces dej mas txhawv yawm txhawv yawm hauv tuaj xwb ces mus xauj ces tib lub ntsuab xiab xwb ne. Lub sij hawm thaum ntawd mas muaj ib niam txiv nkawd tsis muaj tub tsis muaj ntxhais li na, ces nkawd nyob rau ntawm lub niag qab zog ntawd, ces nkawd nyob rau nram qab zog ces nkawd lub tsev mas sib nrug deb li thaj tsam ntawm plaub tsib caug mev ntawd na. Ces muaj ib hnub ces txawm muaj ob tug tub hluas na, ob tug tub hluas ntawd mas nws tsis paub tias xyov tuaj twg tuaj, tab sis nkawd pom tawm nram lub niag qhov dej sawv daws mus ci ce dej nrad los xwb. Ces tuaj txog ces txawm hais tias tuaj thov tsev pw, tuaj deb deb tuaj li tuaj txog ntawd sab sab lawm ces thov pw ib hmo, tag kis mas rov qab mus. Tus tub hluas tuaj txog ces txawm los npaj hmo noj rau sawv daws noj na, ces noj hmo tas ces ob tug niam txiv ntawd ces txawm npaj, txawm nrhiav chaw kho chaw rau ob tug tub hluas ntawd pw. Kho kho tau chaw ces ob tug tub hluas ntawd txawm nte nte taws ces ob tug niam txiv ntawd txawm tias kom ob tug tub tuaj deb deb tuaj li kom mus pw sab sab li tsam tag kis pais ces nkees. Ces ob tug tub hluas ntawd txawm tias wb tsis pw hauv tsev no na, neb kho chaw nraum zoov no wb mus pw nraud, neb twb muaj ib lub txhab thiab ces neb kho chaw nram lub txhab nraud mus pua nraud es wb pw nraud xwb. Ces ob tug niam txiv ntawd txawm hais li ntawd, ces ob tug tub hluas tsis kam pw hauv tsev ces txawm mus kho chaw nraum lub niag txhab rau ob tug tub hluas pw nraud. Pw pw ib hmos ces tag kis ces sawv los ob tug tub hluas twb ho sawv ua tshais tag, ces ob tug tub hluas twb mus lawm ces ob tug niam txiv ntawd mam sawv lauj. Ces sawv los ces zaub mov ces twb ncho log pes txeeg lawm ces xam no twb tsis pom ob tug tub hluas ntawd twb mus thaum twg lawm. Ces ob tug niam txiv ntawd mam li muab cov mov ntawd noj tag, ces twb tau ib vas thiv ntawd kiag na ces ob tug tub hluas ntawd mam li rov qab los. Ces rov qab los thov tsev pw, thov tsev pw ntawm ob tug niam txiv ntawd dua thiab. Ces ob tug niam txiv ntawd hais tias kho chaw hauv tsev rau pw los ob tug tub hluas ntawd tsis kam pw li thiab, rov qab hais tias kho nraum lub txhab pw rau thiab no ces ob tug niam txiv ntawd kuj kho chaw rau ob tug tub hluas ntawd pw saum lub txhab dua thiab ces pw pw txog twb yog thaj tsam ntawm 11 12 moos ntawd sawv daws twb pw ntsiag tas na ces tus leej txiv ces txawm hais tias xoom xais tias ua cas ob tug tub hluas tsis kam pw hauv tsev no es yog cas ho pw nraud, sim tawm mus saib seb nkawd ho pw li cas tsam no no thiab ces pam ho tsis txaus vov li cas ces txawm tawm mus saib. Lub sij hawm ntawd mas txawm tsis tau muaj teeb nyem dab tsi li na, ces txawm yog taws cov niag teeb roj npua xwb ces txawm sawv zes lub niag teeb roj npua ces txawm nqa pais saib na has ua cas xauj hauv txhab ua cas ob tug tub hluas ntawd ho tsis pom ob tug tub hluas lauj ces pw saib pw na ob niag nab xwb, ob niag nab ces twb xauj ua zoo xauj na has ua cas muaj cuaj lub qhov ntswg nkaus, ces cov niag qhov ntswg ces twb pib tuaj kub lawm. Ces tus leej txiv txawm tig loo los hais tus leej niam hais tias, koj niam sawv mus, wb mus saib nraud seb, kuv coj koj mus saib nraud seb ua cas txawv luaj li no ces leej txiv txawm coj leej niam txawm tawm tuaj mus saib ob tug tub hluas hauv txhab na ces tawm tuaj mus saib ua cas ob tug nab sib kauv hauv xwb. Saib na ua cas qhov ntswg mas ob lub niag qhov ntswg, ib lub taub hau cuaj lub qhov ntswg nkaus. Ces txawm xoom xais tias ua cas txawv luaj li no ces txawm los pw lawm. Pw tag kis sawv los ces tawm mus xauj ua cas ho tsis pom ob tug ntawd lawm thiab, ob tug nab los tsis pom lawm thiab no ces txawm xoom xais hais tias, ob tug tub hluas no ntshe Wb pom tawm nrad los ntshe yog zaj xwb as, rau qhov tias mus pom nyob saum txhab saud niag nab xwb ces cuaj lub qhov ntswg ces li tej laus lawv hais yog cuaj lub qhov ntswg ces zaj xwb no. Ces dhau li ntawd ces ob tug niam txiv ntawd txawm thab niam mus ce dej nrad li lawm. Ces pheej mus ce dej pem tus niag dej ntws pem hauv zos los xwb ces txawm me los maj mam mus tos ce los haus xwb, ces thab niam mus ce nrad lawm. Ces sib tham sib tham ces cov niag neeg hauv zos cia li xoom xaim ces cov neeg hauv zos cia li thab niam pais ce nrad los haus thiab. Dhau tom qab ntawd ces ho muaj ob kwv tij, nws khiav nram teb chaws Nyab Laj los na, nyob rau teb chaws Nplog ces nws kuj los nrog lawv nyob hauv lub zos Tiaj Poj Ntxoog hauv thiab na. Tab sis nws los mus nyob ces yeej qhov twg los lawv yeej aws av tas ces tsis muaj chaw ua vaj ua tsev li lawm. Ces tab tom tshuav nram lub niag qab zog es sab niag ntug qhov dej, sab niag pob tsuas ntug qhov dej nrad xwb na. Ces nkawd txawm los mus ua tsev rau nram ib sab ze tsawv lub niag qhov dej nrad thiab. Nkawd hais tias tsis muaj av ces qhov nrad cov neeg los ntshai hais tias ua tsev ze dej ces ntshai ub ntshai no thiab ces lawv txawm tsis mus ua tsev rau nrad ces ob tug ntawd mas tawv heev na, hu tias dab thiab ub no ces ob tug ntawd yeej tsis ntshai li ces ob tug ntawd txawm tias qhov ntawd av seem ces nkawd los nyob rau nrad, ces nkawd txawm ua tsev nyob rau sab nram ntug qhov dej nrad ces txawm a xais tias haus tus dej nrad mas thiaj ze thiab. Ces ob tug ntawd los nyob rau nrad ces nyob nyob siab loj thiab los ces yeej tsis hav xam dab tsi li ces tej niag khoom pwab los coj mus ntxuav nram lub niag qhov dej nrad, ho tej niag me nyuam yaus los tsis nthe li ces coj ub coj no mus pov hauv lub niag qhov dej, tej yam niag tsis huv los coj mus pov hauv, ho hu tias tseev qaib tseev npua ces cia li mus tseev nram niag qhov dej ces hlob tej niag quav npua rau tej niag hauv niag qhov dej ntawd lauj ces qhia neeg ntsuav xwb. Nyob nyob tau ob xyoos tom qab lauj ces ob tug kwv tij ntawd mas yog ib tug mas hu ua Tooj Pov na, ho tus kwv mas hu ua Vam Kub no na. Tus tij hu ua Tooj Pov, tus kwv hu ua Vam Kub no ces tau ob xyoos tom qab ntawd ces tus Tooj Pov ntawd ua teb tag na ces txawm cia peb niag me nyuam nyob hauv tsev na. Nyob tsev ces ib tug yog tus hlob, ob tug ces yog tus yau xwb. Tus hlob ntawd mas twb muaj 13 14 xyoos na, ob tug yau ntawd mas tseem ib tug ces muaj 3 xyoos, ib tug ces muaj 4 xyoos xwb. Ces txawm tso tus hlob ntawd zov ob tug nyuam ntawd. Zov zov ua cas ib chim tus hlob tsaug zog ces ob tug yau ntawd txawm sib pha mus kov dej nram lub niag qhov dej na. Ces mus kov dej ntawd ces txawm mus poob niag qhov dej ntawd ces ua cas cia li tog puag hauv lauj. Tog puag hauv ces ib ntsis tus hlob sawv los na ua cas nrhiav tsis pom ob tug me nyuam li, nrhiav rau puag pem qaum zos los mus rau hauv lawv tej tsev los tsis pom ob niag me nyuam li. Ces nyob nyob ib chim tsaus ntuj ces tus Tooj Pov nkawd ob niam txiv mam li los txog ces los txog na has tus hlob tias tsis pom ob tug, nws tsaug zog lawm tsis pom ob tug yau lawm xyov rau twg lawm no ces lawv txawm mus nrhiav, ces mus nrhiav thoob zos tsis muaj leej twg pom ob tug me nyuam ntawd li na. Ces txawm xoom xais tias lub qhov dej ntawd nyob ze ze twb tsam ob tug me nyuam ntawd mus poob hauv lawm. Ces tus Tooj Pov ntawd txawm mus sab laj rau tus kwv hu ua Vam Kub no na, ces mus sab laj tias xoom xais ntshe tsam ob tug me nyuam poob lub qhov dej ntawd lawm, ces kom nkawd ob kwv tij nkawd ho nkag mus hauv tsam ib ntsis ho poob rau hauv lawm ces mus tham rau tus kwv Vam Kub tag ces ob tug twb kaj ntug tag kis ces ob tug mam li nqis hauv lub niag qhov dej na. Nkag mus hauv yeej tsis pom li, nkag mus xauj qhov ub qhov no los yeej tsis pom li, qhov dej mas tob li tob xwb yeej tsis pom li na. Ces ua tag tswv yim ces cia li tsum xwb ces tau ob hnub tom qab ces mam li pom ob niag me nyuam ntab nram lub niag qhov dej. Ces mam mus xyuas na ua cas txawv li txawv xwb tab sis saib ua cas thaum ub mas lawv pheej nyiam khi hlua rau me nyuam coj ntawm caj dab na. Ces saib ua cas ho pom khi hlua, cov hlua lawv khi rau ntawm caj dab me nyuam coj ntawd. Ces thiaj cim tau hais tias ob tug me nyuam ntawd yog tus Tooj Pov ntawd ob tug me nyuam, txawm coj los pam tag. Ces nyob nyob ib tog xyoo tom qab ntawd na ces lawv txawm ua lub niag vaj npua thiab ces lawv yug muaj tsib rau tus npua nkaus na, tsib rau tus las npua nkaus ces lawv kaw hauv lub niag vaj npua ces nyob nyob ua cas muaj ib hnub ces tus tub txawm tus Tooj Pov na txawm cia tus tub zov tsev na, zov tsev ua cas ib chim ua cas hnov npua quaj quaj na, tus tub pais xauj tom vaj npua na ua cas tib tug nab loj loj muab tus npua kauv lauj. Tus nab ntawd mas luaj nkaus plab hlaub na, tib tug dub nciab cia li muab tus npua kauv lawm. Muab tus npua kauv ntswj lees ces tus npua mas nti tsis dim li lauj. Ces ua ces tus tub ntawd ntshai thiab tus tub cia li khiav los hauv tsev lawm ces nyob nyob ib chim ces tus Tooj Pov thiab niam Tooj Pov mam los txog na. Ces tus tub mam qhia tias pas tas muaj ib tug nab los muab kauv tus npua, nws ntshai ces nws txawm cia li los nkaum hauv tsev xwb, tsis paub hais tias xyov tsam no nws zoo li cas lawm. Tus Tooj Pov ntawd nkawd ob niam txiv mam mus xauj na ua cas pom tsib tug xwb, muaj rau tus nkawd ces pom tsib tug xwb ces chim siab heev li lauj. Ces yeej hais tias tus niag dab zaj ntawd los muab xwb ntag, rau qhov tias yav tas los mas twb yog vim yog ob tug me nyuam tuag lub qhov dej ntawd vim yog tus dab zaj hauv muab xwb. Ces tus npua no mas yeej yog twb pom li ntawd mas yog tus dab zaj hauv los muab xwb. Ces tus Tooj Pov no chim heev lauj, ces nws mus sab laj rau tus Vam Kub lauj, hais tias kom nkawd ob leeg nkawd pais nrhiav ib tug tshis los ua rau seb cas tus dab zaj no yuav heev luaj, ua kom tus dab zaj no tuag kiag seb. No ces mus sab laj rau tus Vam Kub ces nkawd txawm mus nrhiav tshis na. Nkawd txawm mus nrhiav tshis hauv lub zos hauv mas tsis muaj tshis li na, ces txawm mus nrhiav puag nram lawv muaj ib lub zos puag nram hav na, ces txawm mus yuav tau ib tug tshis ntawd, ib tug laug tshis loj loj kub ntswj peb ntxees nkaus na. Ces coj los txog ces txawm coj los txiav kiag lub nyuag caj dab, ces muab xov hlau khi, niag muab pob zeb coj los khi nrog lub nyuag taub hau tshis ntawd nrog kiag ib lub niag xauv tooj liab thiab, ces coj mus pov rau lub niag qhov dej ntawd. Ces hnub ntawd ces tus Tooj Pov ntawd thiab tus kwv Vam Kub ntawd nkawd txawm tias kom cov poj niam me nyuam lawv kav tsij mus ua teb es nkawd ua hauj lwm rau tus dab zaj ntawd no. Ces nkawd txawm kom cov poj niam me nyuam mus ua teb tag lawm ces tshuav nkawd ob leeg nyob xwb. Ces nkawd txawm ua ib hnub ntawd rau tus dab zaj ntawd lauj. Nkawd muab khi kiag ces muab pov kiag hauv lub niag qhov dej ces cia li tog puag hauv lauj. Ces thaj tsam li ntawm ib xuab moos ntawd xwb ces ntuj dub nciab los lauj. Ntuj dub nciab ho cua loj li loj, cua daj cua dub mas loj li loj xwb lauj. Ntsawj tej niag hav xyoob hav ntoo mas nkij nkij nkuaj nkuaj xwb ho tej niag tsev khaub hlab tsawv ces yaws tag li. Ces cov neeg nyob hauv zos ces yeej hais tias muaj tus xwm zeej dab tsi, ntshe tus neeg twg mus thab tau dab zaj lawm thiaj li ua npaum li no. Ces ua ces ntuj mas los nag loj li loj xwb, cua daj cua dub loj li loj xwb lauj. Tej lub tsev ces cov neeg nyob hauv ces tsev yaws tas ho ntub neeg tas li. Ho tus Tooj Pov lawv thiab Vam Kub lawv cov poj niam me nyuam ces mus tom teb ces lawv ua teb lauj, ces ua cas ntuj cia li los nag cua loj li loj xwb ces lawv cov tsev teb ces tib co niag tsev vov pheeb suab nkaus xwb na, ces txawm tsev yaws tag lauj, ces lawv txawm los tsev lauj. Ces txawm muaj ib lub niag kwj ha qhuav lawm, ces los nag loj loj ces lub niag kwj ha qhuav no ces cia li dej mas tsaws npoos loj loj xwb lauj. Ces cov niam tub ntawd los txog lub kwj ha ntawd ces lawv txawm los hla na, ua cas dej loj loj muab lawv kuav, lawv txawm sib tuav tes tias dej loj loj ces sib tuav tes los kom dhau no ces dej cia li muab cov niam tub ntawd kuav lawm tag lauj, ces yeej tsis dim ib tug li lauj. Ces tus Tooj Pov thiab Vam Kub nkawd nyob tom tsev ces nkawd yeej tsis paub tias ntshe lawv los dej muab kuav li ntawd na. Ces lawv tsaus ntuj ces lawv yeej xav tias ntshe ntuj los los nag ntshe lawv pw tom teb ntshe lawv tsis los xwb. Ces twb kaj ntug tag kis lauj, ces tus Vam Kub thiab tus Tooj Pov nkawd mam hais tias ua cas tsis pom lawv los li ces nkawd noj tshais rau nkawd lawv qab tuaj seb ua li cas lawv ho tsis los li. Lawv twb tsis ntim txhuv li, lawv noj dab tsi no ces tuaj mus na ua cas dej kwj ha mas tog tog dej loj loj xwb lauj. Tab sis thaum nkawd tuaj ntawd ces dej twb tu tas na, tab sis pom tshoob tej niag khaub mas siab li siab los mus xwb. Ces nkawd txawm tuaj mus txog pem teb ces ua cas tsis pom poj niam me nyuam nyob pem teb li lauj. Ces mam saib saib hneev taw no ua cas ho pom tej niag hneev taw tsuj tsuj tej niag av dej kuav av mos teev hauv tej niag kev los mus, tej niag hneev taw hauv los mus. Ces nkawd txawm taug los mus na ua cas los txawm los ploj rau ntawm lub nyuag kwj ha dej tshoob tshoob ntawd los. Ces nkawd txawm saib na ua cas cov niag poj niam me nyuam ntawd mas lawv yeej kawm thiab na, ces nkawd txawm xoom xais tias tsam dej muab tshoob los ces nkawd txawm taug taug mus txog nram hav pab mas li ntawm 100 mev ntawd na, ces muaj ib tsob niag xyoob ces txawm vau nce toj na. Ces lub niag kawm txoj niag hlua ces mus khuam rau ntawm tsob xyoob ntawd ces thiaj xoom xais tias ntshe cov poj niam me nyuam no lawv los txog ntawd ntshe dej muab tshoob lawm. Ces nkawd txawm maj mam taug taug qab mus puag nram hav na ua cas tus Vam Kub no cia li mob plab ntawd nthav li lauj. Mob plab ntawd nthav ces cuag li xuas riam ntsia hauv xwb ces ua tsis tau li ces ob tug hais tias mob dhau heev los tsev los nrhiav tshuaj noj tso mam li rov qab mus. Ua cas los twb tsis tau txog tsev na has ua cas tus Vam Kub no cia li los tsis taus li ces cia li tuag tom tog kev li lauj. Ces tus Tooj Pov no mam muab tus Vam Kub no ev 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 los txog tsev lauj. Txog tsev ces mam hu kwv tij sawv daws tuaj txog tas ib pliag zoj xwb. Tus tswv zej tswv zos hauv lawv zos hauv ces mam li noog tus Tooj Pov nkawd hais tias, ua li neb nyob nram qab zog no neb puas tau ua txhaum rau lub qhov dej ntawd? Lub qhov dej nram no mas raws li thaum ub paub mas nws yeej txawv kawg nkaus li na, es neb nyob nram no neb puas tau txhaum? Yog neb ua txhaum lawm mas thiaj li zoo no pob. No lauj, ces tus Tooj Pov mam hais tias, muaj ib hnub cia tus tub zov tsev no ces txawm muaj ib niag nab los muab tus npua kauv no ces nkawd txawm xoom xais tias yog tus dab zaj ntawd los muab xwb no ces nws chim heev lauj, ces thiaj sab laj rau tus kwv Vam Kub ces nkawd mus yuav ib tug tshis los tua tus dab zaj ntawd. Nkawd yuav los ces nkawd txawm muab txiav lub taub hau ces muab khi cov ib lub xauv tooj liab thiab khi lub pob zeb ces muab pov rau hauv, ces ntuj txawm cia li los nag ua li ntawd. Piav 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 ib pliag twb tsis tau piav tas lus lauj, ces tus Tooj Pov no txawm mob plab ntawd nthav lawm thiab lauj. Cia li mob plab ntawd nthav ces mob thaj tsam li ntawm 2 xuab moos xwb ne, ces tus Tooj Pov no tuag kiag thiab. No ces thiaj ntaus nqi tias ob tug kwv tij no ntshe mus ua li no, tus dab zaj no thiaj ua li no xwb. No ces tham rau tsoom mloog sawv daws na, hu tias tooj liab thiab muab kub tshis ntsaws qhov dej ces yeej tsis dim na. Dab zaj yeej kawg ua kom ntuj los nag, ntsaws kom tau lub tooj liab thiab tus kub tshis ntawd tawm lub qhov dej ntawd mas thiaj tu na. Ua tus Tooj Pov ntawd tuag tas lauj, ces lub zos ntawd ces lawv txawm ntshai lauj. Ces lawv txawm cia li tsiv ntawm lub zos ntawd ces ib leeg cia li khiav mus nyob ib qho li lauj. Ces cov neeg ntawd cia li thab niam mus nyob ib lub zos li xwb, ces tom qab no ces lub niag zos Tiaj Paj Ntxoog ntawd ces thaj niam muaj neeg nyob li lauj. Ces niaj hnub no ces txawm ua hav zoov nuj txeeg mas loj li loj xwb. Ces zaj dab neeg no txawm tham los mus xaus tso tseg li no. Vam thiab cia siab tias nej sawv daws mloog dhau lawm, khaws ua kev kawm thiab kev paub mus ntxiv tom ntej no. Thaum kawg no kuv foom ib lo lus zoo rau nej tsoom mloog sawv daws, nej mloog zaj dab neeg no dhau lawm, foom ib lo lus zoo nej sawv daws kom tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Lwm lub sij hawm tshiab peb mam rov qab sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.